Kings Mafia. Life, no crime, you them had a hard time. No guys, no sign, walking on a thin line. Sentence, no trial, victim of a profile. No hope, no fight, from the war with hostile. Cause profit, make profit, focused on their pocket. Street Kings o hari ng kanto kung tawagin. Ngem saan nga ari iti panagbalyodong, ngem ket di ari iti dance floor. Manipod walo nagbalin a 20 ti miyembro ti grupo at dating nagkakalaban iti entablado. 8 tawen nan ti Street Kings, 8 tawen as solido a panagkakadwa mga bakman wenno maabak. Pinanaganam iti Street Kings ta mostly ngamin iti ma'am. Basta konforme nga streets nga nawaya, di kami nga ag-rehearse ma'am. Ta hanmot nga kanayon nga available iti detoy plaza ti stage iti ma'am. So nga already no nga streets ma'am. Di kami nga practice iso nga nabuo di Street Kings ma'am. Nabayagan nga arapaap ti grupo da ti makikompetensya iti international level. Ket ita, naimbitaran da ang makikompetensya iti Champions Tour sa Jakarta, Indonesia, iti babaen ti Pocket Rocket Division iti masungad a bulan. Inem kadagiti miyembro da ti mangibagi iti grupo, ken iti si Bubukel nga abrenyo. Super important iso na ma'am kanya bita no magunod mi dito ma'am di pan nakabadot pa lang di ma'am Jakarta ke talagang dream come true kasi yun ti dating na kanya ti feeling na kanya tap no maka gain iti more experience ma'am ken knowledge ta sa bali mo ti kalabanin. Makumikometen ti grupo ti panag-ensayo ken kayat da nga ipakita ti pyesa da ti tatak a brenyo iti masungad a kompetisyon. Mag-push kami ti sabali nga style tap non may bagami may di mismo nga sarili mi ma'am nga creativity iso ti kaya mi nga parwarin ma'am di pure nga abrenyo style kung baga linlinayon mi nga nalaing ma'am di aramiden mi nga pyesa tap non nasolsolid mat lang iti bagsakan nanto. Ti Street Kings ti may kadwa amang ibagi ti probinsya iti Balasyo Taaw iti benneg ti street dance ken hip hop. Kid daw dati solido a suporta dagiti abrenyos. Abalon da saan laing a para iti arapaap ti grupo da ngem ket di maitalo ken mangted dayaw ti Sibubukel a probinsya. Kadagiti padami nga abrenyo Brenyan Youth kaya namin nga abrenyo nawayayo lang nga po ti mangted ti tulong kanyami through GCash at ti Facebook page mi nga Street Kings uray piso-piso ma'am dakkel nga tulong di jay no maurnong siguro no after the competition ma'am mabalimbi nga i-share to di maalami nga experience knowledge si jay tap no mas ma-inspire ti padami nga dancers pa ma'am kasi ado ti dancers ti abra ma'am handa lang nga may warta di jay mabainda kada pelo ta pela. Here, warfare, satellites everywhere, mothers on welfare. What in freedom pending, government spending, hoarded fund. Grows on pose, and it is the end row. Spotlights, there goes busted. Yo, we are the Street Kings. Feet on the ground, eyes on the sky. Let's go! Jessica Boreta, Balitang Solid North.